እንደምን አላችሁ ውድ ተማሪዎች በዛሬው ትምህርት የ12ኛ ክፍል ኢኮኖሚክስ ትምህርት ዩኒት 6 ነው። የዩኒት 6ን ጥያቄዎችን እንሰራለን ማለት ነው። እዚህ ዩኒት ላይ አጠቃላይ 60 ጥያቄዎችን ያዘጋጀ ነው። የዛሬው ፓርት 2 ነው። ፓርት 1 ከዚህ በፊት የተሰራ አለ እዚህ ዩቲዩብ ቻናል ላይ ማግኘት ትችላላችሁ። ዩኒት 6 ፖቨርቲ ኤንድ ኢንኢኳሊቲ ይላል። ይህንን ፖቨርቲ ኤንድ ኢንኢኳሊቲ የሚለውን በአጠቃላይ እነዚህን 60 ጥያቄዎች በመስራት እዚህ ዩኒት ላይ ያለን አንደርስታንዲንግ አሪፍ በማድረግና ለክፍላችሁ ፈተና እንዲሁም ደግሞ ለኢንትራንስ ኤግዛም በቂ ዝግጅት እንድታደርጉ የሚያግዟችሁ ጥያቄዎች ናቸው። ኢኮኖሚክስ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም እንደዚህ ያዘጋጀን እንገኛለን። ከ9ኛ ክፍል እስከ 12ኛ ያሉ የኢኮኖሚክስ ሂስትሪ እንዲሁም ጂኦግራፊ ትምህርቶችን ለእያንዳንዱ የትምህርት አይነት ለራሱን የቻለ በመጽሐፍ መልክ አዘጋጅተናል እነዚህን ጥያቄዎች። ይህንን መጽሐፍ ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጠው አድራሻ መሰረት መጽሐፎቹን ማግኘት ትችላላችሁ በፒዲኤፍ ማለት ነው። ለዚህ የዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ቤተሰብ ሆኑ። አብረን እንቀጥላለን። አሪፍ ሆኖ ካገኛችሁትና ሌሎቹም ይጠቅማል ካላችሁ ሼር እያደረጋችሁም እንደዚሁ ቢሆን አሪፍ ነው። ለዛሬ ወደ ጥያቄዎቹ እንሂድ። 31 which region experienced virtually no reduction in extreme poverty from 1950 እስከ 2000 ማለት ነው? A South Asia, B Latin America, C Sub-Saharan Africa, D East Asia. C Sub-Saharan Africa ነው። በእነዚህ አመታት ውስጥ ከፍተኛ የሆነ የፖቨርቲ የነበረበትና ምንድነው ሪዲዩስ ለማድረግ ፖቨርቲን ጥረት ያልተደረገበት ወቅት ለማለት ነው። 32 what is the primary goal of sustainable development goals related to poverty? A reduce poverty by 50%, B end poverty in all its forms, C increase global GDP by 5%, D provide universal healthcare. B end poverty in all its forms ማለት ነው። ይሄ sustainable development ወይም CDG የሚባለው እንትን ማለት ነው። ጎሉ ምንድነው? የፖቨርቲን ኤንድ እንዲሆን ማድረግ ባይ 2030 ነው አሁን የተያዘው ምንድነው ጎል 1 ተብሎ የሚታወቀው የCDG in 2030 ፖቨርቲን ኤንድ ለማድረግ ማለት ነው። 33 what is the poverty reduction strategy paper PRSP process? A global tax system to redistribute wealth, B a framework to help countries systematically improve the position of the poor people, C a UN initiative to provide direct cash transfer to the poor, D a World Bank program to fund infrastructure projects. B a framework to help countries systematically improve የፖር ፒፕል የሚባሉትን ፖዚሽን ለማስተካከል የተቀመጠ ፕሮግራም ማለት ነው። ይሄ ፖቨርቲ ሪዳክሽን ስትራቴጂ ፔፐር ይባላል ማለት ነው። 34 what is the major cause of rising global inequality? A decreased globalization, B technical progress and policies of different countries, C equal distribution of resources, D reduced access to education. B technical progress and policies of different countries ማለት ነው። ምንድነው በግሎባላይዜሽን it identifies the globalization technical progress and policies ማለት ነው ይሄ rising global inequality. 35 why are women more likely to be among the very poor? A they have higher earning potential than men, B they have less access to education and formal sector employment, C they control most household resources, D they are less likely to be
malnourished ማለት B they have less access to education in formal sector employment ማለት ነው ይሄ ዝቅተኛ የሆነ አክሰስ ስላላቸው የስራ እድሉም ስለማይሰጣቸው ምንድነው ከሴቶች ከወንዶች በላይ ሞር ምንድነው very poor ናቸው ለማለት ነው የኛ 36 what is the key factor contributing to the prevalence of female headed household in poverty A higher earnings compared to male headed household B lower earning capacity and limited control over resources C greater access to government employment programs D equal distribution of income within households okay, B lower earning capacity and limited control over resources okay this is the female headed household often have lower income due to the women's low earning potential and limited control over resources 37 why are children in female headed households less likely to be enrolled in school A they have better access to health care B they are more likely to work to provide additional income C they have higher educational attainment D they are less likely to be malnourished B they are more likely to work to provide additional income okay 38 what is the significant barriers to women's control over household resources A high levels of formal sector employment B unremunerated work such as collecting firewood and parenting C equal access to educational and training D the government programs targeting women B unremunerated work such as collecting firewood and parenting ማለት ነው ይሄ እንደዚህ አይነት ኃላፊነት ስላለባቸው ምንድነው እንደ ቤሪየር ይሆናል ማለት ነው እንደ ቤሪየር ወይም እንደ እንቅፋት የሚቆጠር ነው ማለት ነው 39 why are poverty alleviation program more effective when targeting women A women spend less on household needs B women are more likely to invest in nutrition and family health C men have higher earning potential D women control most household income could be women are more likely to invest in nutrition family health 40 what is the consequence of excluding women from development program A increased danger equality B exacerbation of existing inequalities C higher rates of economic growth D improved access to education for girls okay B exacerbation of existing inequalities ማለት ነው okay so excluding women from the development program worsens gender inequalities and limits the effectiveness of poverty reduction ማለት ነው ይሄ poverty reduction ፕሮሰሱን በጣም ያዘገየዋል ማለት ነው ሴቶችን ማሳተፍ development 41 what is the critical factor for long term economic growth according to the text A increased male employment B enhanced economic status and education for women C reduced access to healthcare D lower female participation in the workforce B enhance economic status and education for women ማለት ነው ለሴቶቹ ያው የተሻለ እና ቅድሚያ የሚሰጡ ነገሮች እንትን ማለት ለሎንግ ተርም ኢኮኖሚክ ግሮዝ በጣም ክሪቲካል ነው ማለት ነው 42 what is the common restriction faced by rural women in the generating stable incomes A equal access to resources B social
customs and laws limiting property ownership. C, high levels of formal sector employment. D, government programs targeting women. Okay, B, social custom and laws limiting property ownership. 43, what is the key recommendation for integrating women into development programs? A, exclude women from agricultural programs. B, increase female participation in the education and training programs. C, focus exclusively on male-headed households. D, reduce access to government resources. B, increase female participation in education and training programs. Okay, this is the recommendation for integrating women into the development program. Or what is the long-term economic implication of failing to improve women's economic status? A, faster rate of economic growth. B, slow rate of economic growth. C, increased gender equality. D, reduce the poverty levels. B, slow rates of economic growth ማለት ነው። ኦኬ ይሄ የሎንገር ኢምፕሊኬሽን ማለት ነው። የሴቶችን የማብቃትና ኢምፕሩቭ የማድረግ እንትን ያው አለመሳካቱ በዚህኛው እንትን ይወሰዳል ማለት ነው። ኦኬ 45 which of the following is a key challenge in reducing poverty in rural Ethiopia? A, over reliant on industrial sectors. B, dependent on rain-fed agriculture. C, high urbanization rates. D, excessive foreign aid dependency. Okay, B, the dependency on rain-fed agriculture ወይም ደግሞ ዝናብን ጠብቆ ያው እርሻ የማረስ ሂደት ማለት ነው። የገጠሩ ክፍል ወይም የሩራል ኢትዮጵያ የሚባለው እንትን ኪ ቻሌንጅ የሆነው እሱ ነው ማለት ፖቨርቲ ለመቀነስ ወይም ድህነትን ከድህነት ለመውጣት ብዙ ጊዜ ዝናብን በመጠበቅ የሚታረስ ስለሆነ ሌሎች አማራጮች ቢኖሩ ምንድነው ፖቨርቲን ሬዲዩስ ማድረግ ይቻል ነበር ማለት ነው። 46 what is the primary purpose of Ethiopia's household income and consumption expenditure survey? ወይም ደግሞ ይሄ HICAS የሚባለው ማለት ነው። A, to measure foreign direct investment. B, to assess poverty incidence and trends. C, to evaluate industrial productivity. D, to monitor international trade balances. Okay, B, to assess poverty incidence and trends ማለት ነው። ኦኬ 47 what is the primary function of EDDR in Ethiopian society? A, providing rotating credit. B, offering burial and emergency support. C, organizing agricultural labor. D, promoting a cottage industry. B, offering burial and emergency support. ኦኬ ይሄ እድር የሚባለው ያው ለድንገተኛ አደጋ ወይም ለሞት ሊሆን ይችላል። ለሞት ነው ብዙ ጊዜ ያው እንደምናውቀው እድር ለዛ ሰፖርት የሚያገለግል ነው ማለት ነው። ይሄ in the Ethiopian society. 48 which of the following best describe ECOB? A, formal banking institution. B, rotating credit association. C, a government poverty reduction program. D, a modern cooperative. B, a rotating credit association ማለት ነው። ይሄ ሮቴቲንግ በየተራ ያው እንደምናውቀው ማለት ነው። በየተራ አንዱ ይደርሳል ሌላኛው ያልደረሰው እየደረሰው የሚሄድ association ማለት ነው። 49 what is the key advantage of ECOB over formal banking institutions? A, higher interest rates. B, minimal paperwork and accessibility. C, government regulations. D, international funding.
ቢ ሚኒማል ፔፐር ወርክስ ኤንድ አክሴሲቢሊቲ ማለት ነው። ከባንክ ይልቅ ያው እቁብ ተመራጭ የሚሆነው ብዙ ፔፐር ወርክ የለውም፣ ብዙ የሆነ ክባድ የለውም ማለት ነው እንደ እንትን እና አክሴሲቢሊቲውም እንደዛው በምንፈልገው አካባቢ ሰፈራችን ውስጥ ሊሆን ይችላል፣ መስሪያ ቤት ወይም የምናውቀው ሰብሰብ ያልንበት አካባቢ የምናሰባስበው ብር ስለሆነ እንደ ባንክ ብዙ ፕሮሰሶች፣ ብዙ የፔፐር ወርክ፣ ብዙ የሰው ኃይል ምናምን አያስፈልግም ማለት ነው። 50 which of the following characteristic indigenous knowledge? A, it's static and unchanging. B, it's globally standardized. C, it's locally based and dynamic. D, it's primarily used in urban areas. C, it's locally based and dynamic ማለት ነው። ሎካል ነው። ያው ኢንዲጂነስ ማለት ሀገር በቀል እውቀት ስለሆነ ሎካሊ ነው እና ዳይናሚክ ነው፣ በየጊዜው ይቀያየራል እንትን ማለት ነው። 51 what is the primary role of dabo in Ethiopian communities? A, providing financial loans. B, organizing rotational labor for farming. C, supporting cottage industries. D, promoting modern cooperatives. Okay, B, organizing rotational labor for farming ማለት ነው። ለእርሻ ጊዜ ያው ደቦ የሚባለው ምንድነው? በየተራ ለምሳሌ ዛሬ የአንዱን ገበሬ ወይም ኤ የሚባል ገበሬ እርሻው ከታረሰለት ተሰብስቦ የአካባቢው ማህበረሰብ ነገ ደግሞ የቢን ያርሳል፣ ከዛ የሲን፣ ከዛ የዲ ያለ የሁሉም ማህበረሰብ በግሩፕ ስራዎችን የመስራት ሂደት ነው ደቦ የሚባለው። 52 which of the following is an example of cottage industry in Ethiopia? A, large scale textile factories. B, coffee unions. C, handcrafts and pottery. D, international trade companies. Okay, C, handcrafts and pottery ማለት ነው። A, cottage industry ይባላል። 53 what is the main economic benefit of cottage industry in Ethiopia? A, high foreign investment. B, employment generation and self-employment opportunities. C, large scale industrial output. D, government revenue generation. Okay, B, employment generation and self-employment opportunities ማለት ነው። ይሄ the main economic የኮቴጅ ኢንዱስትሪ ወይም የጎጆ ኢንዱስትሪ የምንለው ማለት ነው። especially in the rural areas. 54 which of the following is a modern cooperative mentioned in the text? A, እድር. B, እቁብ. C, coffee unions. D, ደቦ። ኮፊ ዩኒየንስ ማለት ነው። ይሄ ምንድነው? ኮፊ ዩኒየንስ are modern cooperatives that play a key role in the poverty reduction and sustainable livelihood development in Ethiopia ማለት ነው። 55 what is the motto of እድር and እቁብ associations? A, for mutual benefits to less societal burden. B, growth through industrialization. C, globalization for development. D, modernization for progress. A, for mutual benefits to less societal burden ማለት ነው። ይሄ እድርና እቁብ በዋናነት የጋራ ጥቅም ማለት ነው። የጋራ ጥቅም እና በርደንን መቀነስ ወይም በርደንን የጋራ ማድረግ አይነት ነገር ማለት ነው። 56 which organization defined poverty as the pronounced deprivation in well-being? A, World Bank. D, UNESCO. C, IMF. D, ILO. A, C and D. Okay, A, World Bank ነው። World Bank. The World Bank defines poverty as a pronounced deprivation in well-being በሚል ነው ዲፋይን ያደረገው ማለት ነው። This definition goes beyond the just income or consumption levels and include factors such as health,
education and access to basic services. 57 one of the following is among the SDG: A. Quality education, B. Reduce inequality, C. Eliminate action, D. Gender equality, D. All of the above. A. All of the above. Okay. The sustainable development goals ወይም SDG የሚባለው set 17 global goal adopted by the United Nations በ2015 ማለት ነው በፈረንጆች። all the options listed quality education, reduce inequalities, climate action, gender equality የሚባሉት ውስጥ ናቸው ማለት ነው እነዚህ። 58 one of the following rights characterizes absolute poverty. A. It is the situation of someone being unable to or only barely able to meet the subsistence essentials such as food, clothing, and shelter. B. It is the deprivation of basic needs. C. The extent of absolute poverty is expressed as the number of people who are unable to command sufficient resources to satisfy basic needs. D. All of the above. A. None of the above. D. All of the above. Okay. A. ምንድነው characterizes the absolute poverty እንለዋለን ማለት ነው። 59 which one of the following best describes the situation of global poverty in women? A. Women make up substantial majority of the world's poor. B. Among the poorest communities throughout the development world, virtually everywhere women children experience the harshest deprivation. C. Women are more likely to be poor and malnourished, less likely to receive medical services, clean water, sanitation, and other benefits. D. All of the above. A. None of the above. Okay, D. All of the above. Okay, all of the above. It's best described about the global situation እና the women ማለት ነው። ኦኬ 60 ይሄ የመጨረሻው ጥያቄ ነው ለዛሬው ማለት ነው። የመጨረሻው የዩኒቱም የአጠቃላይ የጥያቄና መልሱም የፓርት 2 የመጨረሻው ጥያቄ ነው። According to the science capability approach, A. Income and wealth are ends in themselves. B. The capability of functioning in what really matters for one's status as a poor or non-poor person. C. The expansion of commodity production in valued not for its own sake but a means of human welfare and freedom. D. What matters is not the things person has but what a person is or can be or does or can do. What matters for well-being is not just the characteristic of the commodities consumed as a utility approach but what use the consumer can and does make the commodities. For example, the book for the little value to the literature person except perhaps a cooking fuel. A, B, and D. A, B, and D ሁለቱ መልስ ይሆናሉ ማለት ነው። B ላይ ያለው ምንድነው? The capability of functioning is what really matters for one's status as a poor or non-poor person. ሌላው ደግሞ የኛው D ላይ የተጠቀሰው the sense capability ይባላል ማለት ነው። ኦኬ የዛሬ ጥያቄና መልስ በዚሁ ጨርሰናል ማለት ነው። ፓርት 2 አጠቃላይ የዩኒቱ መጨረሻ ማለት ነው። እስካሁን ባሉት ጥያቄዎች ዙሪያ እንዲሁም ሌሎች አስተያየቶች ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ። ኢኮኖሚክስ ብቻ ሳይሆን ያው ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም እንደዚሁ እየሰራን እያዘጋጀን እንገኛለን። ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል
ያሉትን ማለት ነው። ለኢንትራንስ ኤግዛም እንዲሁም ለክፍላችሁ ፈተና በቂ ዝግጅት እንድታደርጉ የሚያግዙ ጥያቄዎች ናቸው። እነዚህ በርካታ ጥያቄዎች በመጽሐፍ መልክ አዘጋጅተናል። ኢኮኖሚክስ፣ ጂኦግራፊ እና ሂስትሪ በአሁኑ ሰዓት ያው ለተማሪዎቹ እያስተላለፍን እንገኛለን በፒዲኤፍ መልክ። እናንተም እነዚህን መጽሐፎች በተመጣጣኝ ዋጋ በፒዲኤፍ ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጠው አድራሻ መሰረት ኮንታክት አድርጉን፣ በጣም በትንሽ ዋጋ ማለት ነው። እነዚህ መጽሐፎች አንደኛ እናንተ በፒዲኤፍ ማንበብ ከፈለጋችሁ፣ ሁለተኛ ፕሪንት አድርጋችሁ ማንበብ ብትፈልጉና ሌሎች ያልተሰሩትን ዩኒቶች ጨምሮ የያዘ መጽሐፍ ነው። እንደዚሁ እንቀጥላለን ጥያቄና መልሱን፣ ሌሎች ዩኒቶችንም ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም እናንተ በትታችሁ ተከታተሉ። በሌላ ቶፒክ እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ።